Tak terangno ya ben rodok pinter. Jadi tak terangno. Jin itu kalau terminologi fikih itu beda dengan yang di terminologi tafsir. Yang di tafsir juga beda dengan yang di terminologi perdukunan. Itu ada disiplinnya sendiri-sendiri. Kullul qulubi ilal habibi tamil. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Ar-Rahmanirrahim. Surah Khairil Muhdubi alaihim waladhdallin. Terus niki napa niati nggih dawuhe Mu'ad bin Jabal niku ta'alu bina nu'min sa'atan. Terus Mu'ad bin Jabal teng riwayat Bukhari sering dawuh, ayo rene moro aku, ayo do iman bareng-bareng. Dados ngaji kados ngeten iki termasuk nambahi napa iman. Tak terangno ya ben rodok pinter. Jadi tak terangno. Jin itu kalau terminologi fikih itu beda dengan yang di terminologi tafsir. Yang di tafsir juga beda dengan yang di terminologi perdukunan. Itu ada disiplinnya sendiri-sendiri. Jadi begini, Sulaiman itu mempekerjakan jin yang bisa iman apa jin yang setan tidak bisa iman? Enggak, sing mbok ilingi, nanti ada ayat loh, wa minasyayatini loh. Jin yang setan apa jin sing Aladin sing kena mbok kongkon? Aladin. Ya, gede. Oke deh. Oh. Enggak, ini masalah disiplin ilmu. Jadi begini, kalau dalam disiplin ilmu tafsir itu ada istilah satu nama itu bisa nama menjadi identitas, bisa nama disebabkan oleh satu unsur yang melekat pada dia. Terus unsur ini yang melekat kepada dia menjadi namanya. Ini bedanya jauh. Misalnya begini, ini contoh paling gampang. Qalbun, hati ini sampean bahasa Arab apa? Qalbun maknanya apa? Hati. Qalbun itu mergo molak-malik. Wong Arab nak darani barang diwolak-walik jenenge di qalbun. Napa? Di qalbun. Jadi misalnya HP tak wolak-walik jenenge di qalbu. Nah, berhubung hati molak-malik darani qalbu. Nah, nama-nama seperti ini riskan pada konteks tertentu. Misalnya begini. Atine Rasulullah, atine para nabi, atine para wali kan gak pernah molak-malik, selalu konsisten dalam kebenaran. Karena nama itu hanya mengambil sekian sampel. Ya kayak hati-hatimu ini kan molak-malik. Nak pas dosa ya lali pangeran, nak pas nangis ya kayak lali dosa kumat-kumatan. Nah, ini kan gak berlaku pada Rasulullah, pada para nabi, tapi ya tetap jenenge qalbun. Padahal tidak ngalami molak-malik. Mohon rungono ya. Buat ini penting tenan. Ben sampean nanti tidak kaget. Keyakinannya ahli fikih itu kan ada manusia bisa iman kan, ada jin bisa iman. Nanti ono surat nopo jin. Ada setan, iso iman enggak setan? Enggak. Lalu setan ini kategorinya ikut jin apa manusia? Jin. Kekoro. Maksudnya misalnya pemiduannya puturunannya wis ngono ae. Setan be jin hubungannya itu turunan apa kanca pemisanan apa demenane orang wae kok sembrono ya mergo ora tau akad nikah wae apa niku setan mbek jin hubungane apa Mas gak roto ya. Nah itu problem kita. Nah caranya ngurep problem itu adalah begini, manusia dan jin sebagai nama identitas itu memang manusia bisa iman, jin bisa iman sebagai nama identitas. Tapi sebagai nama sifat darani setan mergo duraka ning pangeran. Manusa Allah nak duraka ya jenenge setan. Dan ini Quran pernah pakai istilah ini juga. Wa kadzalika ja'alna likulli nabiyyin aduwan syayatinal insi wal jinni. Setiap orang baik, para nabi tak gawe duwe musuh. Musuh iku syayatinal insi wal jinni. Cek setan manusa, cek setan jin. Jadi PKI ku yo setan. Cuwino sing nyiksa wong Islam yo setan. Kayane ngaji di bodonan yo setan. Adol agama yo setan. Nah,
Makanya kalau kamu punya perilaku setan kemudian kamu ini auzubillahi minasyaitonirrajim terjemahannya ya. Lha kira ngenyak biasa wae. Ini kan disiplin ilmu, napa? Koyo asu lho, sing darane asu piye? Hewan tertentu sing begitu jenenge asu. Kadang ndak perilaku tertentu sing kelakuane ngono yo asu. Sehingga gerkono ngakal wasu. Nah, itu risiko disiplin lughat. Mau ndak mau yang namanya bahasa itu nggak bisa ngindari itu. Mau ndak mau. Sehingga zaman Abu Jahal urip, kan Nabi nak nyelok ya Fir'aun hadil ummah. Fir'aun umat iki yo Abu Jahal. Kalau ada orang perusak Nabi riyen nggih nak duka nggih dajjal hadil ummah. Jadi sih dajjal ya iki. Waduh. Nah, itu kan makanya nama itu saya ulang lagi. Nah, ini nanti seterusnya biar kamu tidak janggal. Nama itu ada dua. Ada yang namanya ghalabat alihil ismiyah, nama yang jadi diri karena jadi identitas. Ada nama yang diambil dari satu dua sifatnya kemudian identik. Nah ini yang riskan rubah-rubah, nggih, riskan rubah-rubah. Kayak ini loh. Raine Mustafa bahasa Arab ya? Enggak, rai loh dasar. Wajah kan? Barang ning ngarepmu jenenge. Ya wajah. Mulane walikul liwujatun wa muwal dianggar barang ning ngarep ya jenenge wajah. Mulane adep-adepan jenenge muwajah. Rai yo wajah. Barang ning ngarep yo wajah. Ya begitu seterusnya. Ya begitu juga. Dubur. Ayo kan akar dubur yo. Apa bahasa Jogja nih dubur? Bandingannya kubul ya apa? Lho boten. Biasa aja orang Fauzi. Apa sih? Aku kiai ora iso sih. Ya mergo go guri, mlane darani dubur. Ya anak barang wong lanang kok ngarep darani kubul. Tapi dari awal kubul ya maknane ngarep. Dubur ya maknane guri. Makanya misalnya makna itu ya tidak konsisten. Misalnya begini, ada hadis begini. Ya Mu'ad, inni uhibbuka fakul dubura kulli sholatin Allahumma a'inni ala zikrika wa syukrika wa husni ibadah. Dubur ini kan artinya apa? Ya Mu'ad, saya mencintai kamu, maka katakan setiap kali kamu setelah sholat itu Nabi ngendikan ya fakul dubura kulli sholatin. Terus malah ini kok Fauzi mau ya nah mau dubura kulli sholatin hadis itu setelah sholat atau kayak mana nih Fauzi? Terus ada lagi makna kubulan. Apa yang di awal juz 8 itu? Awal juz 8 ya, walau annana itu terus walau annana nazalna terus wa kallamuhum wa hasyarna alaihim kullasyai'in kubulan. Itu maknanya apa? Semua tak giring di depan mereka. Wa hasyarna alaihim kullasyai'in kubulan. Maka liyuminu maknanya kubulan apa? Semua ayat dipertontonkan di depan kamu. Ngeper tau gue? Ya itu mana? Nah, begitu juga masalah jin. Jin dan setan itu habitat yang berbeda. Tapi kadang setan oleh Allah disebut jin, tapi bukan dengan makna identitas, tapi makna sifat, yaitu makna unsur. Jin itu sesuatu yang enggak kelihatan disebut apa? Jin. Makanya orang gila disebut majnun karena masturul akli, akalnya ketutupan. Orang yang dalam kandungan bahasa Arabnya janin karena agak kelihatan. Kan materinya kan jinnun mudhoaf. Malam hari disebut apa? Jin. Lain disebut falamma janna alaihil lailu. Karena malam itu gelap disebut jin. Janna alaihil lailu. Paham ya? Sebab itu berarti ada berapa tadi? Manusia, jin sebagai ismiyah dan setan. Nah setan itu apa? Setan itu maknanya apa itu? Setan juga bisa setan ismiyah, yaitu iblis dan turunan secara gen itu setan ismiyah, nama setan betul. Ada setan karena wasiat tukang rusak dunia. Lah iku kowe iso mlebu ning kono. Lah sing angger rusak ya setan, wong ra salat ya setan, pemabuk ya setan. Wah kowe. Segoten tapi ada lagomo ya setan. Gaya khusyuk tapi ngedel agama ya setan.
Nah, itu sing dimaksud wa kadzalika ja'alna likulli nabiyyin aduwan syayatinal insi wal jinni. Ana setan manusa, setan jin. Yuhi ba'duhum ila ba'din zukhrufal qawli ghurura. Yang mereka itu saling melengkapi, saling mendukung untuk menciptakan satu kegaduhan agama. Iku setan manusa, setan jin ra iso. Setan jin ora iso mulak-malik omong, setan manusa pinter. Dikaji Nabi tahu ditamoni wong kafir, wong cerdas. Nah ana wedhus mati sing mateni sapa man. Nah kanjeng Nabi kan tiange lugu sae, Allah. Agamamu aneh, sing dipateni Allah langsung haram, sing diliwat manusa kok halal. Kudune sing dipateni Allah langsung orisinil iku kudune halal. Lha Sayyidina Ali cerdas-cerdas wong, iku perkara ora tau dibuli. Li jae sikil mangkat sitok. Diangkat wis Sayyidina Ali. Gak angkat sitok pisan. Yo iso goblok. Ngono jare balam rodok langit ki ngangkat sikil loro bareng ora iso. Wah semane jare sitok. Iku setan lha iku sing disebut wa kadzalika ja'alna likulli nabiyyin aduwan sayatinal insi wal jinni yuhi ba'duhum la ba'din zukhrufal qawli ghurura. Mereka berlomba-lomba mutar alikkan agama sing dadian agama iki kacau mok saking pinter-pinteran silat napa lidah. Kayak presiden nak prihatin, jadi sing seneng presiden, wah bagus presiden, prihatin terhadap kondisi bangsa ini. Jadi kira seneng, prihatin terus, gak dijawab aneh, jen bingung, aku bingung. Sebenarnya sing darani bingung ngobrol prihatin. Misalnya no presiden ngomong ini, cobalah carikan solusi bangsa ini. Kita rembukan bareng untuk cari solusi bangsa. Jadi sing seneng, presiden tawaduk. Meskipun di otoritas penuh untuk rembukan, jadi sing seneng, jadi sing gedeng. Jadi sing digaji untuk fasilitas juga rembukan bareng-bareng, wong bingung yuk, bener di, bener di. Hah? Lari mati omongan di satu bola. Maka sejarah murtad terbesar itu masalah nasa mansuh. Di Kanjeng Nabi urung tahu diingkari sebagian wong koyok masalah nasa mansuh. Nasa mansuh itu satu ketetapan hukum kemudian direvisi oleh hukum yang lain. Yahudi sewenang. Akhirnya sahabat sing awam, sing enggak pati terpelajar diparani Yahudi. Delok wong sing mbok nut itu. Hukum kok digoda ganti mergo dekne bingung. Yukhillu yaman wa yuharrimu ukhra. Saiki muni halal sesuk muni haram. Terus dadi masalah napa? Nasaman, mulane ora ana tragedi murtad terbesar kaya peristiwa no nasaman. Ben kira sejarah. Ya mergo mau gara-gara pinter-pinteran ngomong yuriduna yudfi'u nurallahi biafahim bahwa agama ini akan dikalahkan oleh cangkem-cangkem elek sing memusnahkan atau mematikan nur agama ini. Lah repotnya agama itu sing khusuk ora iso mikir. Sing nyerang iso bolak-balik lidah, sing khusuk ora iso mikir. Akhirnya dia jawab. Makanya semenjak itu terus ulama mendefinisikan nasa mansuh itu begini. Inqidha'u muddatil ibadah. Nasa mansuh adalah habisnya masa nopo ibadah. Memang masanya habis. Misalnya gini. Cacilik bakal ngombe susu, kemudian wis tuwa dadi ngombe kopi. Itu nasa mansuh apa memang wis rawaye ngombe susu? Wis rawaye ngombe susu. Cacilik dituntun, didulang. Terus suatu saat ora didulang. Terus ke darani, wong tuane gak konsisten, dhisik didulang kok saiki ora, wis tuwa bejo dulang. Nah, begitu juga nasa mansuh. Dulu Nabi itu lemah sekali di Mekah sehingga diharamkan perang. Ketika di Madinah boleh perang. Ya memang wayahe oleh. Dulu Nabi kon salat madhep Baitul Maqdis. Pancen wayahe kon salat Baitul Maqdis, setelah itu direvisi madhep Ka'bah. Ini bukan urusan evaluasi hukum enggak. Tapi inqidha'u muddatil ibadah. Memang durasi itu sudah selesai. Ini penting saya utarakan. Karena kalau kamu nganggap nasa mansuh itu begini. Nasa mansuh itu jarang Yahudi. Muhammad punya ketetapan, barang jangan ngerti nek iku salah terus dirubah. Lha iku sing dicekokkan di orang-orang sahabat sing lemah sehingga dadi domur murtad. Mulane salah definisi, salah omong itu bahaya. Karena nanti kok dibolak-balik napa? Dibolak-balik. Itu disebut
Wa idza badalna ayatan makana ayah terus dikai jumlah muqtaridah wa a'lamu bima yunassil. Niku ajane waqaf. Qalu innama anta muftar. Jika satu ayat ketentuannya diganti ayat yang lain, itu menjadi ajang orang-orang kafir mengkritik Muhammad. Dianggap nabi ku napa? Gawe ketetapan hukum terus getun atau ngevaluasi kemudian dirubah lagi. Lah itu sing dadekno murtad. Makanya kita tidak boleh mendefinisikan nasa mansuh begitu, tidak boleh. Saya alhamdulillah ngajar tafsir di mana-mana, termasuk ngajar di sekolah sarang itu saya berkali-kali, kamu jangan salah definisi. Kalau salah definisi itu repot. Itu tadi, nasa mansuh adalah ibadah yang dirubah Allah karena satu maslahat. Kesannya kan Allah mengevaluasi. Mana mungkin Allah mengevaluasi? Allah sudah personing azali, nah kita akan ngalami seperti ini. Jadi gak perlu dievaluasi. Memang ada ibadah sing masanya selesai. Jadi ajane nasa mansuh angan-angan biasa. Wae Ramadan ya poso, kok Ramadan entek ya ora usah poso kan selesai. Anyaran Islam karena lemah ya ora usah perang, sediko modal apa. Bar ini Madinah kuat kok dilarani ya perang kan ya normal wae. Susahnya apa nganalisis nasa. Cilik ya normalnya cilik digandeng. Bareng tuwa. Buarno jorokno, mustawa kok jowo. Gandeng. Itu nasa mansuh apa normal? Normal kan? Nah, kita harus terlatih begitu untuk menganalisis nasa mansuh. Sebelum orang Yahudi Nasrani ngeritik Kanjeng Nabi, nasa mansuh jarene Muhammad ragu terhadap apa yang dikatakan sehingga sering melakukan revisi hukum. Nah, itu terus dadekno saya qulu sufa'u minan nasi ma wallahum an qiblatimul lati kanu napa alih. Jadi walhasil mohon kula baleni malih. Jadi kalau ada setan yang dengan makna genetik, maka itu setan sing anak turune iblis. Itu kita tidak masuk, pasti tidak masuk. Sampai juga tidak masuk. Tapi kalau setan dengan makna orang paling berengkel yang perintah Allah disebut setan, nah, itu kita semua bisa masuk. Dan sudah masuk hingga detik ini sudah masuk. Ya sudah masuk. Soalnya lagi orang ajar ya. Setan, itu disebut min syarril waswasil khannas minal jinnati wannas. Wannas maknane apa? Manusia. Mulane kena muni auzubillahi minasyaitonir rajim nek jenenge iso diganti auzubillahi min nafsi. Ya, auzubillahi min nafsi. Mulane Kanjeng Nabi tau marahi donga kowe, Nabi pirsa nek kelakuan ngene iki kowe diware auzubillahi min syururi anfusina wa sayyiati a'malina. Lha iku ya iku mergo mergo setan, ya setan manusia. Paham? Lah ya saiki tak bedheki nek berarti setan nek jadi habitat apa gak? Saken nek. Kromosone padha gak? Tidak mikir, wah dene waduh dijak wiridan Mustafa yo seneng. Jak wiridan mlebu swarga seneng dene. Jak mikir mau adek pokoke. Apa Mas? Jin be setan itu habitat gak? Cara gene padha gak? Kowe karo anak benten. Gak misalnya jin Aladin, ambek iblis iku ponakan opo mindoan opo misalnya. Jin sing terkenal lho, seneng TV-TV yo. Oh, setan sing iblis. Iblis be setan kok ndi, Mas? Kowe karo anak iblis. Ceritane. Repot. Ya sepakat ya, jadi enggak ben sampean konsisten ya. Jadi kalau ada setan yang gennya iblis itu berarti setan yang nama betul, nama sebuah identitas. Tapi kalau ismiyah berarti ya. Kalau wasfiyah nama karena satu perilaku itu fleksibel, lebih umum karena kita pun nak kelakuan elek disebut setan. Makanya disebut sayatinal insi wal jinni minal jinnati wan nas. Mohon terus. Lumayan toh jadi ahli tafsir ngaji saulan bisa neng alim gak kondang tapi orang kan kula nu apian tenan saya sampean ra bakatlah tak ulang iki mestine mulang calon mufassir orang mulang ngaji kuping gak mulang calon mufassir soalnya keren kula nu teng sarang gak ada komunitas calon-calon mufassir teng sido kiri gak ada calon rata-rata nggih maca kitab saged. Nah, teng mriki komunitas mufassir gak kondang to ya. Bodan-bodoni wae kula niku.
Ya jin apa berarti saiki? Jin itu bisa jin nama identitas, bisa nama wasfiyah. Lah yang nama wasfiyah itu yang di surat Kahfi. Illa iblis kana minal jinni fafasaqa an amri rabbi. Dadi namane kana ana sapa iblis minal jinni setengah sanging barang sing ora ketok. Mergo asemanane jin barang sing ora ketok. Mulane bengi darani jin falamma janna alaihi lailu ra'a kaukaba. Wong edan jenenge Majnun mergo masturul akli. Bocah sing ijek ning kandungan jenenge janin mergo ora ketok. Paham ya? Lu paham tenan? Dong nggih. Nggih, saya mending nggih banter ra karuan sing nggih. Mustofa ning nyambung. Iki kasusno pelecehan itu. Ya ini pencemaran nama baik. Bisa dikasusno. Pengacara bukannya bisa dikasusno. Ya perbuatan tidak menyenangkan. Tapi ngacara nong soleh dosa gede ya maksud. Menjara nong soleh dosa gede tak cilik. So gedung sofa soleh ngawur. Kue sholat pun sewu be Mustafa pisan gajarannya agak Mustafa pisan. Wa minal jinnilan setengah sangking jin man utai wong ya malu kang lakoni sapa man benedei ana ing ngarepe Sulaiman. Jin iku gelem kerja nak ditunggoni. Dadi Sulaiman iku nak pokoknya jelas Masjid Aqsa ning Palestina lho, aja ning Sleman awas kena ngono-ngono. Mangkel wong ono darani jare sabak iku di. Ono sapa? Bilqis iku boko. Terus Sulaiman iku Sleman. Berarti Masjid Aqsa ning Sleman. Lah kok pasak-pasak wong Sleman. Lah nek turun Nabi Sulaiman nak sugih. Sembrono wong. Iku nganggur kok nganti ngono ya Allah ya. Kalau riyen tuku bukune kok kakan wong takok. Kan wong takok akhire duwe bukune. Ora delok. Apa ngamuk ya wong merga ora ngamuk cek nemene. Ya Allah dunya. Berarti nang ngono ya kota Sulaiman Baitul Muqaddas termasuk kota suci wong ono sih. Ono Nabi sinten? Sulaiman. Berarti sampai wong ning ndi ono sapa? Terus Bilqis iki. Ratu Boko. Subhanallah. Ngono nganggur nganti ngono. Ojo keman kok percaya ngono sembrono iku. Ora oleh kan. Nabi Sulaiman itu wong Palestina, bapaknya jenenge Daud. Aku roh akten yakin wong Palestina. Wis aneh-aneh. Nek jare kancaku ngene, kok kula dikonco cah fikih, cangkeme elek. Kan jare Borobudur gaweane Nabi Sulaiman, aku butuh. Masa Nabi seneng pornografi. Kan jare karyane kan ning ndi? Bro, percaya Kang sembrono iku jelas ora. Masuk versi sejarah Jawa ya menentang itu lah. Iku bangsa aneh-aneh wis. Tapi dunya wis nggone wong aneh dadi ben ngono. Tejo percaya kok yakin Nabi Sulaiman wong Palestina. Nabi Dawud ya wong kono, pokoke bangsa wong Palestina. Wong-wonge yo ganteng rada pesek yo pokoke ketara lah. Ngono kok ora mikir efek dari Nabi Sulaiman di Sleman itu kan berarti Masjid Sleman Masjid Aqsa. Berarti Nabi pas Isra Mi'raj. Berarti terbang ke Masjid Haram tok Sleman. Kowe rido ra sapa sing ngaji aku. Kowe rido Nabi darane Isra Mi'raj kok. Sembrono kowe. Efeknya udah didi yo. Sembrono. Maksudnya ngelamun yo ngelamun cocok nemen-nemen.